Yog, tau muab mus. Zib li zib, ntau tshaj plaws. Zib li zib ntag. Pleev kiag koj tes ces koj cev yuav cas ne. Pleev kiag koj sab tes. Koj cev os li. Koj tsis muab txov no. Qab tshaj plaws. Mas mam no coj na. Laib tau tau, 22 tau ntau. Muab kuv hau. Tsov puas muaj li? Muaj, nce ntawm saud. Tsov tseem muaj. Zib zib ntawm ntej ntawd tseem nce txog saum ntej saud. Ntawd los. Khaws daim tu koj. Muaj.